Юйге да игилик. «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз «Бузоучу бла шайтан» деген къарачай-малкъар халкъ жомакъны окъурукъбуз эмда аны юсюнден айтырыкъбыз. Мен алгъа нек сайлагъанымы айтыргъа сюеме бу жомакъны. Энди алып айтхан заманда, шайтан бла байламлы айтыула, хапарла, жомакъла бизни фольклорда кёпдюле. Ала эпосдан бери окъуна келелле. Шайтан, жин деген заманда былай бир тюрлю хыйла, бир тюрлю аманлыкъ, мен дайым да айтама аны юсюнден, эки тюрлю кючню къазауаты, эришгени, демлешгенлери дайым да алгъа чыкъгъанлай турады. Шайтан ол аман кюч, ол хыйла кюч болады, ол адам бла эришеди, адам бла демлешеди хар заманда. Ол а игиликни, монглукъну, берекетликни, тюзлюкню белгиси болады. Алайды да, бу жомакъда да эки тюрлю дуния, эки тюрлю кюч къазауат этелле, чюйреликге баралла. Алай бу бир тюрлю огъурсуз жомакъ тюйюлдю. Былай айтылгъан да чам бла айтылады, аз-аздан ёсе, ёсе, ёсе барып мында, бу даулаш бузоучу бла шайтанны арасында, ахырында шайтан хорлатып атылып къалады. Биягъы жомакълада ол кёп тюбей тургъан аллай болумду. Шайтан адамгъа хорлатады да, ол атылгъан этеди. Мени оюмума кёре, алай нек болады? Бу жомакъланы къурагъан халкъ ол адамны акъылына, аны кючюне, аны тюзлюгюне ийнаннган этеди. Хау, шайтанла, ала хыйлалалла, ала бир тюрлю акъыллылалла, ала кёп зат билелле, ариу сёзлюлле, адамланы алдаргъа къолларындан келеди, аллай амаллары, аллай онглары барды. Алдатдырыргъа сюйгенле алдатдыралла. Ма мени бу бюгюн окъурукъ жомагъымы жигити, бузоучу, ол а кесини ишин алай къаты тутады, кесини тюзлюгюне, жашаууна алай ийнанады, аны шайтан хорлаялмайды. Къалай тюрлю барады ол даулаш? Ол даулаш нек керек эди бу жомакъны къурагъан халкъгъа? Аны юсюнден а бу жомакъны окъуп бошап, андан сора сёлеширикбиз. Чопай эрттенликде бузоуланы кютерге сюрсе, агъачда чыпчыкъланы жырлагъанларына, аланы сызгъыргъанларына да бек сейирсинип тынгылаучу эд. Бюгюн да ол жашил кырдыкда сыртындан тюшюп, бузоула да отларгъа къадалып тургъан кёзюуде, тюк басхан къынгыр бутларында баймакъ баса, аяз ургъаны сайын ары-бери чайкъала, къайдан эсе да шайтан чыгъып къалды. «Кёп болсун, Чопай!» — деди ол. «Ой, сау бол, сау кел, жууукъ бол, шайтан!» «Чопай, былайда не ишлейсе?» «Бузоула кютеме». «Сен кютмесенг, бузоула кеслери отлаялмаймылла да?» «Ол мени ишимди». «Ой, харип къой, бузоула сенсиз да отлаяллыкъдыла. Бу жарлы хайыуанланы да ары-бери тыя, жанларындан этгенсе, кесинги да башынгы аурутуп, ийнеден ётерик болгъанса. Андан эсе солугъан эт. Бир жашау минг боллукъ тюйюлдю. Жашлыкъ адамгъа жаланда бир кере бериледи», — деди шайтан. «Ой, харип, бар, бар, бар жолунга, ол къадар иги сёзюнгю да керексизге къоратма. Мен ол сен алдаучуладан тюйюлме. Мени бузоуларым тойсала, кесим да тояма. Аладан бири тас болса, неда жыгъылса, мени жукълагъаныман эсе манга уллу заран тюшерикди». «Да мен къалай алдайма? Ол мен айтхан сёзледе бир ётюрюк бармыды?» «Айтханны бек тюз этгенсе, алай адамны бир алдар ючюн 100 керти сёз айтыргъа керекди». «Керти сёз бла адамны алдагъан болмайды. Алай сени ким эсе да бир бек къаты алдап турады». «Не бла?» — деп сейирсинди Чопай. «Не бла болуп а? Сен жарлыны тангны бурну бла къобарып, бузоу орунну аллында сюейле, эртден сууукъдан аякъларынг юшюй, къайда ийнек жатхан жерде, къайда жылы тууар мешхутда аякъ жылытыргъа кюреше, жан кечиндиресе, сен жарлыны ашынг чайкъалгъан айран бла нартюх гыржын, жукълар, солур заман тапмай айланнган а башынг. Ол алданнганынг кёлюнге ётмеймиди?» «Огъай, ол алданнган тюйюлдю. Ол адамны баш кечиндирген мадарыды». «Ол сёзюнг а бек кюлкюлюдю». «Да аны не кюлкюлюлюгю барды? А юйюнге, сенича жашланы кёбюсю эртден бла татлы жукълап, сюйген затларын ашап, юслерине таза кийимле кийип, сюйгенлерича ойнап-кюлюп жашайла. Аллайла санга ушайла. Ала кеслери ишлемей, алдау бла башхаланы хакъларын ашайла. Да, Чопай харип, сен кишини алдаялмагъандан къыйналып жашайса. Амал билген амал бла, амал билмеген аман бла жашайды деп сёз барды». «Мен кишини да алдамай, кеси къыйыным бла жашаргъа сюеме. Не къыйынлыкъгъа да чыдаргъа юйренип, чыныкъгъан адам болуп, алай ёсерге сюеме. Мени атам-анам да алай юйретелле». «Ха-ха-ха! Ол бир кюлкюлюкге бир къара!» — деп, шайтан кёз акъларын айландырып, тюклю къынгыр къоллары бла къарнындан тутуп, кырдыкга аууп, аууз кёмюклери да шытыла болуп чачыла, аяусуз кюлюп къатады. «Айт, айт, ишлерге бюгюнден юйренмесенг а, заман табылмаз. Ол ишлерге юйренмегенле уа ачдан ёле болурла, бар да бир къара. Мени тюз айтханымы терсге санай эсенг, от тёбеси бол. Маржаса, ол тыкыр аякъларынг айры болгъунчу, бузоуланы тёгереклерине айланып турмасанг. Мен ёмюрюмде бир тюз сёз айтхан эм да, анга да сени ийнандыралмадым». «Ёмюрюнгде къуру ётюрюк, терс сёз айтып жюрюй эсенг, шайтан, санга уа хар ким да керти тюз сёз айтыпмы тургъан сунаса?» «Манга да айта болурла терс сёз, алай мен хар кимни сёзюне бир чурум тапмай къоймайма. Мени алдагъан бек къыйынды». «Сен чурум табалмай къалсанг а?» «Аллай сёзню киши айталлыкъ тюйюлдю». «Мен тапсам, не бересе?» «Мен бир шарайым, бир чурум табалгъан сёз айтсанг, мен сени айтханынгы этерге, табалмасанг а, сен мен айтханны этерге. Келишдикми?» «Болсун». «Айт алай эсе, Чопай». Чопай, шайтанны аузун тутар ючюн кёп сагъыш эте да кюрешмей, хапарын башлайды. «Бюгюн мен бузоуланы сюрюп, сыртха чыкъгъанлай, бир бёрю бир къушну тюпге уруп ашай тургъанлай юсюне чыгъып къалдым». «Да къуш да аллай къуш болур эди», — деп, шайтан узун тили бла тюклю эринлерин жалады. «Да аллай къуш болуп а, эки къанаты эки отоу болгъан аллай къуш эди». «Да отоула да аллай отоула болур элле». «Отоула уа ичлеринде тюе балала чабып эркин ойнагъан аллай отоулу элле». «Тюе балала да аллай тюе балала болур элле». «Тюе балала уа, айтдырмай къоймай эсенг, бир кёл бар эди да, ала ары кирселе, ол кёл тюе балаланы тобукъларындан ёрге озмай эди». «Ой, да кёл да аллай кёл болур эди», — деп, шайтан самаркъау этди. «Кёлню сурасанг а, жууугъум, — деди Чопай, — анга эртден бла бир таш атсанг, ол таш ингирге дери тюбюне жетмей эди». «Да харип, — деп, шайтан ышарды, — кюн да аллай кюн болур эди». «Кюнню уа бир да айтмай къой. Эртден бла бугъагъа айланнган ийнек ингирде бузоуу бла къайта эди. Аны эшитгенлей, шайтан джыйырылды, къууурулду, къынгыр тёрт гуппур болду. Ол урчукъча тёгерек айлана кетди да, санлары къурушуп, тили тутулуп, тыпырдай башлады. Ахырында ол шайтан бузоучугъа бир тап джууап табалмагъаныны ачыуундан джаны чыгъып, сын къатды да къалды. Чопай сырт башына чыгъып, джамычысын да таягъына тагъып, аны тёгерегине аяусуз тепсеп, аякъ бюге джырлай эди: «Ой, шайтан, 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 бузоучуну алдайма деп джангылдынг, биреуге къазгъан урунга кесинг джыгъылдынг. Ой, шайтан, шайтан, шайтан!» Всё. Былай алып айтхан заманда, бу джомакъ Александр Сергеевич Пушкинни джомагъына да ушайды. Балда бла шайтанланы араларында даулаш болады да, аны джомагъында да. Энди керти окъуна къарачай-малкъар халкъ джомакъланы тинтип къарасакъ, алада кёп тюрлю сюжетле орус джомакълада да тюбейбиз биз алагъа, мифледен алыннганла барла, шаркъдан келген аллай сюжетле да бардыла. Энди былай алып айтхан заманда, адам улу хар заманда да игиликге итиннгени бла, анга шайтанла, джинле, бир башха къара кюч дейик, ол анга къазауат этип, ала экисини араларында ол уруш дейик, ол къазауатлыкъ, ол чюйрелик тохтамагъаны бла, аны тёгерегинде къуралалла кёп тюрлю джомакъла. Джомакъла да кёп тюрлю болалла. Мен былайда аны айта турмайма, мени эс бургъаным: бу бузоучу, ол игиликни сайлагъан аллай адамды. Джомакъны башланнганына окъуна къарасакъ, ол табийгъат бла бирге джашагъан аллай адамды. Сёз ючюн, аны ал тизгинлеринде къалай айтылады? Чопай эрттенликде бузоуланы кютерге сюрсе, агъачда чыпчыкъланы джырлагъанларына, аланы сызгъыргъанларына да бек сейирсинип тынгылаучу эди, дейди. Алай эсе, бу джаш ариулукъдан аны ангылауу болгъан аллай джашды. Аны эстетика сезими бийик окъуна дейик, ол чыпчыкъланы джырлагъанларын, табийгъатны шошлугъун, аны ариулугъун ангылай эсе, ол таза ниетли, аны джюреги да сау, акъылы да сау, ол аллай адамды. Сау дегеним, джарты-къурту адам тюйюлдю, ма былай керти сау адамды, хар не тюрлю джаны бла да. Мени атам-анам иш кёллю бол деп юретгендиле. Ала мен алдагъанны сюймейле, кеслери да алдамайла, дейди. Ол акъылы бла ёсген аллай адамды. Бу джаш адамды. Шайтан аны кёп тюрлю алдатыргъа кюрешеди. Сенича джашла бусагъатда омакъ кийинип, ашап, ичип айланалла. Ала тойлада тепсейле, ала ох этип айланалла. Сен а былайда бу бузоуланы тёгерегинде аякъларынг да юшюй, аланы да кючден джылытаса, ашагъанынгы айран бла гырджын деп, ол аны не джаны бла да алдаргъа, тюз джолдан аны чыгъарыргъа сюйген этеди. Былай алып айтхан заманда, бузоучу былай бир керечик да джангылмайды. Былай ол былай ишекли окъуна болмайды. Кертисин айтхан заманда, ол мени былай бир аз сагъыш этдиреди. Керти окъуна. Шо былай ахырда былай бир такъыйкъатчыкъгъа сагъыш этмегенлей, керти окъуна уа, мен джаш адам, былай нек джашайма деп, сагъыш этерик да болур эди. Джомакъда аллай зат биз эслемейбиз. Аланы диалогларында, муну айтылгъанында, бу джашны сыфатында аллай бир зат джокъду. Бу идеальный джигитди дейик. Былай керти бёлген заманда литературада бу идеальный аллай джигитди. Тюз ниетли, ишчи джаш. Шайтан бла уа, айтханымча, халкъ аман ниетлиликни, зарлыкъны, дунияда не тюрлю аманлыкъ бар эсе да, ол шайтанны бетинде кёрюнеди. Ол джаш алай айтады: «Сен биреуню тюз джолдан кетерир ючюн, Не къадар керти сёз айтаса, дейди. Шайтанны сёзлери ала бары да кертилле. Керти окъуна ол джаш, тенглерича, ойнаб, кюлюб, ашаб, ичиб айланмайды. Ол малла тёгерегинде турады. Мени бир малым джардамы кетеди, бир затмы болады, анга мен къыйналлыкъма, дейди. Аны ючюн а мен малларыма иги къарайма, тынгылы къарайма, дейди. Джаш хар нени да билген, джашауну магъанасын, багъасын билген аллай джашды. Сора былайда шайтанны сыфатын айтхан заманда бу даулашны, къуру халкъ джомакълада угъай, джазыучула, поэтле, кеслери къурагъан, кеслери джазгъан поэтледе да шайтан ачыуундан атылыб ёледи. Сёз ючюн, Ёлмезланы Мурадинни да бир джомагъында чыгырчыкъ бла шайтан ала да быллай даулаш бардыргъан заманларында чыгырчыкъ хорлайды да шайтанны, ол да ачыуундан кеси кесине сыйынмагъанлай атылыб ёледи. Неге эсе да халкъ ол амалны бек, бек хайырланады. Алай болурунму сюеди, ол аманлыкъ, ол зарлыкъ, ол къара кюч алай тас болуб, гунч болуб къалыргъа сюйгенденми этеди. Былайда адамны акъылын, адамны ниетин бийикге кётюреди халкъ да, поэт да. Алайды да, бу эки кюч къазауат этген заманда адамны акъылы бийикде болады. Адамны акъылына, адамны эсине ала уллу, уллу багъа бередиле. Хар заманда да бу ачы даулаш, бу къазауат адам хорлагъан бла иги ниетли, иги муратла джашау, тюз джашау хорлагъанны, аны сайлайды. Халкъ да, джазыучула да, авторланы кёбюсю да.